Nus vein pudiu tier in bellezia di silla pli aulta plazza aviatica dall'Europa agl Airport Engiadina. Il sulegl terlischa, paucs aviuns a quasi buc vent. A tuttina, per saver sgular si cheu, sto ils pilots far ina scolaziun speciala. Nus lein saver tgei che cheu aschi prigulus. Ja, auf dieser Höhe, wo wir hier sind, ist die Luft dünner und das heisst, wir haben viel einen schwächeren Motor, als wenn wir zum Beispiel in Zürich starten würden. Und wenn du jetzt hier rundum schaust, überall ist das Gelände ansteigend, hat es hohe Berge. Das heisst, wir müssen irgendwo Höhe machen, um irgendwo aus dem Tal rauszukommen, aber mit wenig Leistung. Und das macht es eben anspruchsvoll, dort oben zu fliegen. Aber wenn du willst, können wir das gerne direkt im Flug anschauen zusammen. Gut, schau, heute Nachmittag haben wir 23 Grad. Und wenn man bei dieser Temperatur in Zürich startet, wo viel tiefer ist, sieht man, dass man nach dem Start mit ca. 200 Meter pro Minute steigen tut. Das gleiche in Semaden, 23 Grad auf 1700 Meter. Dann sieht man, dass man noch etwa mit 120 Meter pro Minute nur noch steigen tut, also massiv schlechter. Poi drov'ins dobel aschi ditg per gudignar altezia sco giu Turitg, si cheu. Ja, das ist genau so. Wow. In Zürich wäre jetzt ein Zeiger etwa dort oben. Also man würde fast doppelt so fest steigen wie hier in Semaden. La raschun pli ault sulla mar ch'ins ei e pli pauc oxigen che ha ell'aria. Oxigen ei in gas che nus druvein per trer flad ed els motors per bragiar il carburant, il kerosin. Poi all'altezia po els motors buc aschi fetg. Mo sper l'altezia datti aunc autras caussas ch'ins sto far stem per sgular segir. Dort vorne zum Beispiel geht es in Richtung Julierpass. Jetzt einer, der sich nicht gut auskennt zum Beispiel. Und dann ist vielleicht noch schlecht Wetter und so. Und der will jetzt über den Julierpass. Kann es gut sein, dass er vielleicht einmal in ein falsches Tal reinfliegt. Zum Beispiel da, Val Suvretta. Und wenn du das später erkennst, auf einmal befindest du dich eben in einer Falle und kommst nicht mehr raus. Weil da zum Umdrehen brauchen wir eine gewisse Distanz. Das heisst, da gesehen, jetzt ist fertig, weiter dürfen wir nicht mehr. Nase runter, damit wir eine gute Geschwindigkeit haben. Links rum ist frei. Und raus gehen wir. Jetzt fliegen wir da Richtung Corvatsch weiter. Enconoscher la cuntrada, gliez ei il proxim punct impurtont per sgular segir ellas Alps. Plaunet vegnin nus denton pli e pli ault ad esser nossa bunamain 4 millimeters sur mar. Jetzt sind wir auf etwa 3'500 Meter und jetzt siehst du schön, dass auf dieser Höhe steigt es nur noch mit etwa 80 Meter pro Minute. Puspei la cuolpa igl oxigen che maunca schi ault. E da far stem ein els vents che san suflar sulla pezza. Spert sai smaccar ein giu igl aviun e perquei eisi da sgular ascheia ch'ins vegn adina naven. Mo oz ei quei negin Problem. Und du merkst, heute hat es eben ganz wenig Wind in der Höhe, darum ist es auch so ruhig. Je mehr Wind es in der Höhe hat, je mehr Turbulenzen hat es jetzt dort oben auch. Und so, bei so einem ruhigen Tag wie heute, dürfen wir darum auch recht nah an die Berge herfliegen. Ed exact jetzt vigein nus oz a gudin la gruppa da cuolms entuorn il Piz Bernina. Ussa sai jeu era co ch'ins di ch'il temps varghi sco da sgular. Perche nies sgol va schon alla fin a nus turnain silla plazza aviatica a Samedan.